بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рузман лъида тӀалъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, рузманалъул как байи, гьеб фарзул гӀайн бугин абун, ай жив-жив чиясда тӀадаб бугин абун, гьеб рузманалъул, рузман тӀалъиялъе ругел шартӀал данделъуйгун цадахъ данделъун ругонанани, гьеб рузманалъул как фаризаяблъун тӀадаблъун гьабунин абун Маккаялда, амма Маккаялда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вугеб мехалъ, исламалде халкъ ахӀулаго гьениб гьеб бачӀин абун, рикӀкӀен, ай 40 чи вукӀункӀутӀиялъе гӀоло, яги рузманалъул как загьир гьабизе рес букӀункӀутӀиялъе гӀоло. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьеб Мадиналда балъго вахчун халкъ исламалде ахӀулев вукӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана гьеб рузманалъул какалде цӀар жумгӀат абун цӀар танин абун, гӀадамал гьелъие данделъулел рукӀиналъе гӀоло, яги Адам авараг гӀалайгьиссалам ХӀавагун данделъарал рукӀиналъе гӀоло рузман къоялъ Маккаялда бугеб Муздалифа абулеб бакӀалда. Гьединго нехеца цӀалана рузманалъул как тӀадаб бугин абун, балугъалде вахарав, гӀакъилав, бихьинав, эркенав чиясда, жинца ватӀан ккурав чиясдаги тӀадаб бугин абун, гьеб рузман балеб бакӀалда, жинца гьеб бакӀалдаса цогидаб бакӀалде сафар гьабулареб риида яги хасало. Амма жиндие гӀузруги гьечӀев нехеца рицарал гӀузрабаздасан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتجب على مقيم بمحل إقامتها غير متوطن». Гьединго рузманалъул как базе тӀадаб бугила, жив гьеб рузманалъул как балеб бакӀалда чӀарав чиясда гьеб рузманалъул как базе тӀадаб бугила. Дун мисалалъе босун Буйнакскалда чӀананани, гьагъа бакӀалда дида тӀадаб бугила рузманалъул как базе, дун ватӀан ккун дова гьечӀонаниги. كمن أقام بمحل جمعة أربعة أيام فأكثر وهو على عزم العود إلى وطنه ولو بعد مدة طويلة. Гьев чиясда рехьонила, жив чӀарав гьеб рузманалъул как балеб бакӀалда ункъо къоялъ яги жеги цӀикӀкӀарал къоялъ, живги вукӀун вугеб хӀалалъ, гъо бакӀалдаса, ай рузманалъул как балеб бакӀалдаса жиндирго ватӀаналде тӀадвуссине абун къасд нияталдаги вукӀун, гьагъа бакӀалда чӀана гъов рузманалъул как балеб бакӀалда ункъо къоялъ яги жеги цӀикӀкӀун, гьеле гьесда тӀадаб бугила гъо бакӀалда жинца рузманалъул как базе. Жив халатаб заманалдасан тӀадвуссин абун нияталда вугонигицин, 30 соналъ букӀа, 20 соналъ букӀа, гьединан халатаб заманалъ жив гъова чӀезе абун гъосул ниятаб бугонани хадусан тӀадвуссин абун, гъоб рузман балеб бакӀалда чӀарав чилъун гъов рикӀкӀунела рузман жинда тӀалъулев, амма гъо бакӀалда гъов ватӀан ккуравлъун вукӀунарела щегорехи, досул ният-къасд бугехидал, жив жиндирго ватӀаналде вуссине абун. Гьехие гӀоло гъосда рузманалъул как тӀадаб бугила, амма гъов ватӀан ккурав гьечӀела щегорехи, гъосул ният букӀиналъе гӀоло жив жиндирго ватӀаналде вуссинейин абун. وعلى مقيم متوطن بمحل يسمع منه النداء ولا يبلغ أهله 40 فتلزمهما الجمعة. Гьединго тӀадаб бугила рузманалъул как базе, жив ватӀан ккун чӀарав чиясда гьеб бакӀалда, гьагъа бакӀалда, цогидаб бакӀалдасан гъоб как ахӀи жинда рагӀулеб бугонани, гьагъа бакӀалда ватӀан ккун гъов вугониги, гьагъаб рузманалъул как базе гъоб жинда как ахӀулеб бакӀалдеги ун, рузманалъул как базе тӀадаб бугила гъосда, амма жив чӀун вугеб бакӀалъул агьлу жал 40 чиясда рахунел гьечӀонанани, цинги тӀадаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница гьев кӀиявго чиясда. Ай, жив ватӀан ккун чӀарав, жиндир агьлуги бахунареб 40 чиясда чиясе, амма жинда цогидаб бакӀалдасан как ахӀи жинда рагӀулев. Гьеле гьесдаги жинца ватӀан ккун гьечӀев рузманалъул как балеб бакӀалда жив чӀарав чиясдаги, гьеле гьев кӀиявго чиясдаги рузманалъул как базе тӀадаб бугила. Дун чӀун вугонани ватӀан ккун гьаб бакӀалда, дида рагӀулеб буго цогидаб бакӀалдасан как ахӀула, гьеб мехалъ дида тӀадаб бугила рузманалъул как базе дун дове ине. Амма гьаб дун чӀун вугеб бакӀалъул агьлу 40 чиясде бахунеб гьечӀонани жододалъун рузман малъулел. Гьединго дун чӀананани рузманалъул как балеб бакӀалда ункъо къоялъ яги жеги цӀикӀкӀун, гьеб мехалъги дида тӀадаб буго гьагъаб бакӀалда рузман базе. ولكن لا تنعقد الجمعة به أي بمقيم غير متوطن. Кинигин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, рузман буцӀцӀунарила, рузманалъул как лъугьунарила, малъуларила гьев жинца ватӀан ккочӀев чиясдалъун. Дун вугонани рузман балеб бакӀалда чӀун ункъо къоялъ яги анкьго къоялъ, мисалалъе босун, лъагӀалица бугониги, амма дун ватӀан ккун гьечӀо дова. Гьединан дун ватӀан ккун гьечӀонани, дидалъун рузман буцӀцӀунарила, рузман буцӀцӀи буцӀцӀункӀутӀи батӀияб жо буго, рузман тӀалъи тӀалъункӀутӀи батӀияб жо буго, гьаниб кӀиго батӀияб жо буго. Рузман дида тӀадаб бугониги базе, рузманалъул как дидалъун буцӀцӀунарила, дунги малъун, 40 чи гъоб бакӀалда вугонани гьагъаб шагьаралда, гьагъаб нижер рузманалъул как буцӀцӀунарила, щегорелъи дун ватӀан ккун гьечӀила гъоб бакӀалда. ولا بمتوطن خارج بلد إقامتها وإن وجبت عليه بسماعه النداء منها. Гьединго рузманалъул как буцӀцӀунарила, малъуларила жинца ватӀан ккурав чиясдалъун, амма гьев ватӀан ккурав чи гъоб рузманалъул как балеб шагьаралдаса къватӀивехун жив чӀун вугев. Гъосда рузманалъул как тӀадаб бугонигицин базе гъов вачӀине гъоб шагьаралда, гъосдалъун рузманалъул как буцӀцӀунарила, щегорелъи гъоб шагьаралдасан гъосда рагӀула бугела как ахӀи, рузманалъул как базе гъове ине гъосда тӀадаб бугила. Амма гъоб шагьаралда жанив чӀарав вукӀункӀутӀиялъе гӀоло, гъосдалъун рузманалъул как буцӀцӀунарила, тӀадаб гъосда рузманалъул как бугониги. ولا بمن به رق وصبا بل تصح منهم. Гьединго рузманалъул как буцӀцӀунаро, малъуларо лагълъуда вугев чиясдалъун, дун вугонани цо чиясул лагъ, дидалъун рузманалъул как буцӀцӀунарила, дун 40-абилев вугонани, гьединан рузманалъул как буцӀцӀунарила. Гьединго гьитӀинав васасдалъунги рузманалъул как буцӀцӀунарила 40-абилев гъов вугонани, тӀаде цӀикӀкӀун вугонани бегьила, амма 40-абилев гъов вугонани, гъосдалъун рузманалъул как буцӀцӀунарила. Гьелъул гӀаксалда гьев лагъасдасанги, гьев гьитӀинав васасдасанги рузманалъул как бегьулила, бегьананиги рузманалъул как гъоздалъун буцӀцӀунарила. لكن ينبغي تأخر إحرامهم عن إحرام 40 ممن تنعقد به الجمعة. Кинигин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, рекъараб бугела, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб рекъараб бугин абураб рагӀиялъе баян кьун, тӀадаб бугела, гьагъал нехеца рехсарал чагӀазда жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунарин, малъуларин абурал чагӀазда тӀадаб бугела жодоца рузманалъул как бухьин нахъе бахъизе, жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунев 40 чияс как бухьиналдаса гъоз как бухьин нахъе бахъизе тӀадаб бугела гъозда. Гъов ватӀан ккочӀев вугонани яги шагьаралдаса къватӀивхун вугев, жинда гъоб как ахӀи рагӀулев, гъоло гъосги, гьединго лагъасги, гьединго гьитӀинав васасги жал рузманалде рачӀанани, дозда тӀадаб бугела жодоца гъоб рузманалъул как бухьин нахъе бахъизе, гъов 40 жододалъун рузманалъул как малъулев гъов 40 чияс как бухьиналдаса, гъоз как бухьинан чӀезе тӀадаб бугела дозда. على ما اشترطه جمع محققون وإن خالف فيه كثيرون. Гьеб жоялда бан цо жо далилаздалъун чӀезабулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ шартӀ лъураб, условие лъураб жоялда бан, гъоло гъол нехеца рицарал ватӀан кквечӀев, ватӀан ккурав ватанани жив шагьаралдаса къватӀивхун чӀарав, жинда как ахӀи рагӀулев, гьеле гьесдаги, гьединго лагъасдаги, гьитӀин васасдаги тӀадаб бугин абун шартӀ лъунила гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ гъоз рузманалъул как бухьине тӀадаб бугин абун, гъов 40 чияс рузманалъул как бухьун хадусан, гьединан шартӀ лъунила. Гьелъулъ данде ккункӀутӀи гьабунанигицин, гьел гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ шартӀ лъураб жоялде данде ккункӀутӀи гьабунанигицин гӀемерисел гӀалимзабаз, всё равноги шартӀ бугила, тӀадаб бугила, дов лагъасдаги, дов гьитӀинав васасдаги, ватӀан кквечӀев чиясдаги, гъоб рузманалъул как балеб шагьаралдаса къватӀивхун ватӀан ккун вугев чиясдаги тӀадаб бугила, жододалъун рузман буцӀцӀунел, малъулел 40 чияс рузманалъул как бухьинегӀан жодоца рузманалъул как бухьин нахъе бахъизе. Аллагьас нехее тавфикъ яги цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.